Nedir bunların arkasındaki dertleri? Hırsızlıkları ortaya çıktı, gündem değiştirmek suretiyle onu unuttursunlar. Diplomasız önemli makamları işgal ettiklerinden dolayı gündemi değiştirmek için esasen bu türlü şeyler ortaya attılar. Hatta ihtilal ve inkılap senaryoları yaptılar. Belliydi, bütün dünya aynı zamanda meseleyi görüyor. Nasıl bir ihtilal, nasıl bir inkılap, nasıl bir darbedir ki bu? Evvela elde etmeleri gerekli olan insanlar yerine bir yönüyle halkın üzerine yürüyorlar. Böyle ahmakça bir şey olamaz. Dünyada aklı başında olan insanlar, herkes bu meselenin o şekilde, onların dediği şekilde kabul edilmesini akılsızlık gibi, cinnet gibi kabul ediyorlar. Bir yönüyle hezeyan olarak kabul ediyorlar. Dünyanın değişik yerlerinde bir sürü mecmuada, bir sürü gazetede de çıktı bu. Fakat dert nedir esasen? Kendi mesavilerini, maasilerini unutturmak, kendi seyyiyelerini unutturmak için suni gündemler oluşturma peşindeler. Biri yukarıdan emrediyor, diğerleri de o emrin kapı kulu mütemirleri. Gidin falanın malına el koyun, haramilik, hırsızlık, aşağılık, 40 haramilik. Başka adı olamaz bu türlü şeylerin. Alın teriyle kazanılan şeyler. O müesseselerin çoğunda arkadaşlarla beraber çalışırken biz kazma salladık. Kürekle orada ter döktük. Değişik şeylerinin değişmesi mevzuunda kendi elimizle yapmamız gerekli olan şeyleri yaptık. Alın teriyle yapılan şeylere el koyup milletin malı dediler. Milletten alınan arsalar dediler. 30 sene evvel alındığı zaman onlar vermediler o şeyleri. Onlar millet kendi gönlüyle verdi. Hiçbir yerde verdikleri bir şey yoktur. Ama yalanı ahlak haline getirdiklerinden, yalan bir lafzı kafirdir. Kafirin söyleyeceği bir sözdür. Yalanı ahlak haline getirdiklerinden dolayı o mevzuda da yalan söylüyorlar. Vermiştik, alıyoruz şimdi demek suretiyle. Vermede de yalan söylüyorlar, almada da iftira ediyorlar.